Ay, lulit naman. Padi, kinita ka na. Wala pa. Animal, anigalat nga animal. Tatago laat. Di pala't maiha nga. Linog, sungti kan di habaw-baw. Ah, inadulat na pugan. Anitan. Padi. Basta kumita alakat nga animal. Orang nga tinarani din, padi. Linog sungit kanina. Takpag abat. Wala na't mga apilo. Uusan nila ito. Orang kamahal para matan reward nga animal. Oo. Ano pa di ha? Tikit. Ano pa di ha? Kukuha ko di. Bagong footprint. Animal. Maurang-buron harpa eh. Naamgid. Ikaw pag tinawa. Pag tinawa. Wara ada Diri din. pa di. Nakita kin tibalok anhin atara. Kinaangalan. Kinaangpan din eh. Posible. Di naritsot nga ito. Diretso Naamgid dito. pa rin ka. Magaba din it ba? Oo. Orang ka siya pa naman. Kinan din eh. Sige pa di. Ngadto kita. Ala. Ngadto kita. Pwede. Paano makin pakakaisol? Bang may nakakaglang. Ora aga. Ila, ito pa. Ada.